Adapted from Machzor Lev Hadash. The Torah reading for Yom Kippur morning consists of instructions for the service of atonement performed by the high priest in the tabernacle on Yom Kippur, a marked shift from the Rosh Hashanah readings, which contain narratives of the lives of the patriarchs and matriarchs. The focus on ritual observance highlights the theme of Yom Kippur, the relationship between the ethical and the ritual. The Torah reading reminds us that even when we have done all we can do to cleanse ourselves physically, emotionally, and morally, something more is required: the dramatic rituals of Yom Kippur. This morning's Haftorah addresses the same issue from the opposite perspective, reminding us that ritual alone is also insufficient. The Haftorah challenges us to examine the way in which our rituals do or do not lead to ethical behavior and a refinement of our moral sensibilities. Taken together, the Torah reading and Haftorah present us with the interdependence of ethics and ritual, of human effort and divine aid, of regret and forgiveness. Avinu Malkeinu, hear our voice. Avinu Malkeinu, we have strayed and sinned before you. Avinu Malkeinu, have compassion on us and our families. Avinu Malkeinu, halt the onslaught of sickness, violence, and hunger. Avinu Malkeinu, halt the reign of those who cause pain and terror. Avinu Malkeinu, enter our names in the book of lives well lived. Avinu Malkeinu, renew us for a year of goodness. Avinu Malkeinu, let our hands overflow with your blessings. Avinu Malkeinu, let our eyes behold the dawn of redemption. Avinu Malkeinu, we pray, do not turn us away from you with nothing. Avinu Malkeinu, welcome our prayer with love, accept and embrace it. Avinu Malkeinu, act for your sake, if not ours. Avinu Malkeinu, you alone are our sovereign. Avinu Malkeinu, let the gates of heaven be open to your prayer. Avinu Malkeinu, hear our voice, treat us with tender compassion. Baruch Adonai Hamborach. Baruch Adonai Hamborach le'olam va'ed. Baruch atah Adonai Eloheinu melech ha'olam, asher bachar banu mikol ha'amim, v'natan lanu et Torato. Baruch atah Adonai noten ha'Torah. Vaydaber Adonai el Moshe acharei mot shnei b'nei Aharon b'karvatam lifnei Adonai vayamutu. Vayomer Adonai el Moshe daber el Aharon achicha v'yavo v'cholet el hakodesh mi beit laparochet el panei hakaporet asher al ha'aron v'lo yamut ki be'anan eireh al hakaporet bezot yavo aharon el hakodesh befar ben bakar lechatat bayil leolam katonef bad kodesh yilbash umichnesei vad yehiyu al bisaro uvavnei bad yachkor uvmitz nefet bad yitznov bigdei kodesh heim v'rahatz b'mayim et bisaro ulveisham Umeit adat b'nei Yisrael yikach shnei se'irei izim lechatat v'ayil echad leolam v'hikriv acharon et parcha hatat asher lo v'hiper be'ado uv'ad beito.
Baruch atah Adonai, Eloheinu melech haolam, asher natan lanu Torah emet, v'chayei olam nata betochenu. Baruch atah Adonai, noten haTorah. Baruch atah Adonai, Eloheinu melech haolam, asher bachar b'nviim tovim, v'ratza v'divreihem hane'emarim be'emet. Baruch atah Adonai, Habocher b'Torah, u'v'Moshe avdo, u'v'Yisrael amo, u'v'nviei ha'emet v'tzedek. Vayhi ish echad min harmatayim, Tzofim mehar Ephraim, Ushmo Elkanah ben Yoracham ben Elihu, ben Tochu ben Suf Epharti, Velo shetei nashim, Shem Achad Chana, Veshem HaShenit Penina, Ve'yu lefnina yeladim, Ulechana ein yeladim, Ve'ala ha'ish hahu meiro meyamim yamima, Lehishtachavod ve'lizboach l'Adonai tzvaot b'shloah, V'sham shnei b'nei Eli, Chafni u'Finchas kohanim l'Adonai, B'yi hayom v'yizbach Elkanah, V'natan lefnina ishto u'lecho b'neya u'v'noteya manot, Ulechana yiten mana achat apayim, ki et chana ahev, v'Adonai sagar rachma, v'chisatat zarta gam ka'as be'avur hirima, ki sagar Adonai ve'ad rachma, v'chen yaseh shana b'shana, midei alote b'veit Adonai, ken tachesena v'tikeh v'lo tochal, v'yomer la Elkanah isha, chana lame tichki, v'lame lo tochli, v'lame yira levavecha, halo anochi tov lach mesara banim, V'takam chana acharei achla bishla, ve'acharei shota, ve'eli hakohen yoshav al kiseh al mezuzat heichal Adonai, ve'hi marat nafesh, ve'titpalel al Adonai, uvacho tivkeh, ve'tidur neder ve'tomar, Adonai tzvaot imroa tire be'ani amatecha, uzchartani v'lo tishkach et amatecha, v'natata la'amatcha zera nashim, untativ l'Adonai kol yemei chayav umara, lo yale al rosho, v'hayaki hirbata, Leitpalel lifnei Adonai ve'eli shomer et pia, v'chana hi medaberet al liba, rak softeya na'od ve'kola, lo yisame v'yishchave Eli lishkora, v'yomer eleya Eli ad matai, tishtakarin hasiri et yenecha ma'alayich, V'ta'an chana v'tomar lo Adoni ishak sharuach anochi v'yayin v'shachar lo shatiti v'ashpoch et nafshi livnei Adonai, al titen et amtcha livnei beit Belial, ki merov shichi v'chasi dibarti ad hena, vayan Eli Vayomer lechi la shalom,
Elohei Yisrael, iten et shalatecha, asher sha'alt me'imo, vatomer timza shivchatcha chen beinecha, vatelech isha ledraka v'tochal, ufnea lo hayula od. וישכימו בבוקר, וישתחוו לפני אדוני, וישובו, ויבואו אל ביתם הרמתה, וידע אלקנה את חנה אשתו, ויזכריה אדוני. ויהי לתקופות הימים, ותהר חנה ותלד בן, ותקרא את שמו שמואל. כי מאדוני שלתיו, ויעל האיש אלקנה וכל ביתו, לזבוח לאדוני את זבח הימים ואת נדרו. וחנה לא עלתה, כי אמרה לאישה, עד יגמל הנער בהביאותיו, ונראה את פני אדוני, וישב שם עד עולם. ויאמר לה, אלקנה אישה, עשי הטוב בעיניך, שבי עד גמלך אותו, אך יקם אדוני את דברו, ותשב האישה ותנק את בנה עד גמלה לה אותו. ותעלהו עמה, כאשר גמלתו. בפרים 3 ואפה 1 קמח ונבל יין, ותביאו בית אדוני שילה, והנער נער. וישחטו את הפר, ויביאו אל הנער אל עלי. ותאמר בי אדוני, חי נפשך אדוני, אני האישה הניצבת עמך בזה, להתפלל אל אדוני. אל הנער הזה התפללתי, ויתן אדוני לי את שאלתי, אשר שאלתי מאמו, וגם אנוכי השאלתיהו לאדוני כל הימים אשר היה הוא שאול לאדוני, וישתחו שם לאדוני. ותתפלל חנה ותאמר, עליץ ליבי באדוני, רמה קרני באדוני, רחב פי על אויבי, כי שמחתי בשועתך. אין קדוש כאדוני, כי אין בלתך, ואין צור כאלוהינו. אל תרבו תדברו גבוה גבוה, יצא עתק מפיכם, כי אל דעות אדוני, ולא נתקנו עלילות. כשת גיבורים חטאים ונכשלים עזרו חיל, שפיים בלחם נזכרו, ורעבים חדלו. עד עקרה ילדה שיבה, ורבת בנים אומללה. אדוני ממית ומחיה, מוריד שאול ויעל. אדוני מוריש ומסיר, משפיל אף מרומם, מקים מעפר ומדל. מאשפות ירים אביון, להושיב עם נדיבים, וכיסא כבוד ינחילם, כי לאדוני מצוקי ארץ וישת עליהם תבל. רגלי חסידו ישמור, ורשעים בחושך ידמו, כי לא בכוח יגבר איש. אדוני יחתו מריביו, עליו בשמיים ירם. אדוני ידין אפסי ארץ, ויתן עוז למלכו, וירם קרן משיחו. God says, cry with a full throat, do not hold back. Let your voice resound like a shofar. Declare to my people their transgression, and to the house of Jacob their sin. Yes, they seek me daily, as though eager to learn my ways, as if they were a people that does what is right, and has not forsaken the way of its God.
They ask of me the right way, as though delighting in the nearness of God. When we fast, you say, why do you pay no heed? Why, when we afflict ourselves, do you take no notice? Because on your fast day you pursue your own affairs, while you oppress all your workers. Because your fasting leads only to strife and discord, while you strike with cruel fist. Such a way of fasting on this day will not help you to be heard on high. Is this the fast I have chosen, a day of self-affliction? Bowing your head like a reed, and covering yourself with sackcloth and ashes? Is this what you call a fast, a day acceptable to the Eternal? Is not this the fast I have chosen, to unlock the shackles of injustice, to loosen the ropes of the yoke, to let the oppressed go free, and to tear every yoke apart? Surely it is to share your bread with the hungry, and to bring the homeless poor into your house, when you see the naked to cover them, never withdrawing yourself from your own kin. Then shall your light break forth like the dawn, and your healing shall quickly blossom. Your righteous one will walk before you, the glory of the Eternal One will be your rear guard. Then when you call, the Eternal One shall answer. When you cry, God will say, here I am. If you remove lawlessness from your midst, the pointing finger, the malicious word, if you give yourself to the hungry and satisfy the needs of the afflicted, then your light shall shine in the darkness, and your night become bright as noon. The Eternal One will guide you always, filling your throat in parched lands and renewing your body's strength. You shall be like a garden overflowing with water, like a spring that never fails. Some of you shall rebuild the ancient ruins, rebuilding the foundations of ages past. You shall be called repairer of the breach, restorer of the streets to dwell in. If you keep from trampling the Sabbath, from pursuing your own affairs on my holy day, if you call the Sabbath a delight, the Eternal One's holy day honored, if you honor it, abstaining from journeys, from carrying on your own affairs, or speaking of them, then you shall delight in the Eternal One. I will make you to ride upon the heights of the earth, and I will feed you with the portion of Jacob your father. The Eternal One has spoken. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, tzur kol haolamim, tzadik b'chol hadorot, ha'el ha'ne'eman, ha'omer v'yoseh, ha'medaber u'mkayem, shekol devarav, emet v'tzedek. Ne'eman, atahu Adonai Eloheinu, v'ne'emanim devarecha, v'davar echad midvarecha, achor lo yashuv rekam, ki el melech ne'eman, v'rachaman ata, baruch ata Adonai, ha'el ha'ne'eman, b'chol devarav. Rachem al Zion, ki hi beit chayenu, v'la lufat nefesh toshia, bimhera v'yamenu, baruch ata Adonai, mesamech Zion, bevaneha. Samchenu, Adonai Eloheinu, b'Eliyahu hanavi avdecha, uv'malchut beit David mashichecha, bimhera yavo, v'yagel libenu, al kisolo yeshev zar, v'lo yinchelu od acherim et kavodo. Ki v'shem kachecha nishbata lo, shelo yichbe nero leolam va'ed, baruch ata Adonai, magen David. Al haTorah, v'al ha'avodah, v'al hanvim, v'al yom ha'kippurim hazeh, shenatata lanu Adonai Eloheinu, limchila v'lislicha, l'chapara, l'chavod u'tifaret. Al hakol Adonai Eloheinu, anachnu modim lach, u'mavarachim otach. Yitbarach shimcha b'fi kol chai, tamid leolam va'ed, udvarcha emet v'kayam la'ad. Baruch ata Adonai
מלך מוחל וסולח לעוונותינו, לעוונות עמו בית ישראל, ומעביר אשמותינו בכל שנה ושנה. מלך על כל הארץ, מקדש ישראל, מלך על כל הארץ, מקדש ישראל, ויום הכיפורים. אמן.